Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadeitaka na kabani ni ika na Pacific Fishing Company ni a sogo ena ika19 ni siga ni vula sa oti, ka sa sega tu kina na nodra cakacaka e 1000 na tamata cakacaka. E taura rawa na tabana ni tukutuku ni levu na itubutubu mai Levuka era sotava tu na dredre ena gauna ni vuli oqo, ena vuku ni kena sa mai sogo e dua na ivurevure ni lavo levu. E sa cicivaka tale tiko e dua na bisinisi vou na taukei ni Pink Window Creation. E sa taura rawa na tabana ni tukutuku ni bisinisi oqo na fashion bure ka tiko tale ga ena mona livaliva e taukena na itaukei ni Pink Window Creation. E tauri rawa ni sega tu ni sauma e dua na iwasewase ni lavo levu ki vei ira na dauvolivoli ena mona livaliva na Pink Window Creation. E sa na qai rairai tiko ki na mataveilewai e Suva o Feroz Khan, ka beitaki ni a vakaitavi ena butako ka vakayacori ena rumu ka dau maroroi kina na ivakadinadina eso ena mataveilewai e cake. E sa beitaki tiko o Khan ena dua na cala ni kena kunei vua na waigaga ni veivakamatenitaki. Eratou a laki vakatarogi tale ga e lewe tolu ena kisi vata oqo. Ki na qito, eratou sa na yaco mai ni mataka na noda matatimi ni rakavi lewe vitu ena igolegole mai Los Angeles ni oti na sotasota mai Las Vegas. Eratou na biubiu tale ga ena yakavi ni mataka ki Okaladi ena sotasota ni Wellington Sevens. E tukuna o Ben Ryan ni ratou sa kila na bibi ni tavi e sa tu e matadratou, ka na sega ni rawarawa na qito mai Niusiladi. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Keitou i Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. A koya na koro ko na tale cake. Mani dau taleitaki lia na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou qo i Suva dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.